Tangkhul Baptist Churches Association Women Union wui Triennial Conference hi atam kasāngkha seihā sārālaga, ishi Phungcham Baptist Church wui yaokahoma, yaohomshina, kala Women wui Chairperson, Secretary wui kathānwui lungli, Phungcham Baptist Church wui richumnao katongana seihā sālaga, chimang maningla ishiwui Women Union wui office wui shong einala, ishiwui Women Executive Committee la, kala chimang maningla Triennial Conference hiwui vang eina ithum seihā sālaga mapung kaphā program ngasālāksa da, thāda khangahot atam tharan chili letter kapivālaga, Triennial hi kathāda mapung phāngasaksi khala da apong ngatei ngatāda khangachon kapo atam tharan chili, TBCA alungli leida khaleiya local churches bingwui yaokahomabing, kala chimang maningla Women wui Chairperson, Secretary wui, women members katongana katomda leiya kaji hi apong ngatei ngatāda shānkhuida, aja hithāda program ringphālāk eina Phungcham Baptist Church li Women Union wui Triennial Conference hithāda ungshungda khalei hi theida Varivarali kachangkhat masotmiya. Ningkashi khami eina ngasoda, aja athang ishi moderators nala hāngkahai thāda, ajawui conference hili, program hili 2216 delegates, kala chimang maningla leishilāk eina yaokahomabingnala thānrālaga, associate pastors la zanglaga, kala chimang maningla church secretary la zanglaga, church thāda mapung phālāk eina program hili, aja Women Union wui Triennial Conference kharung hili iwui sharukla zanga da, aman saklāk eina khuida seihā sālaga rāngarumkahai nathum katongali, nathumli ringkaphā salām khami eina ngasoda, Varivarawui mangāli ningkashi khami eina ngasoda, program hili rākazipkahai manglā kachiva ithum katongali Varivarana pangshap ngarumsangmiranu kaji hi seihā kasā eina ngasoda latluida hāngngaiya. Program hi kasem atam chitharan chili, ishi cabinet secretaries la zanglaga, Ojā Thotwui thānkhamiwui lungli, kala ishi women president wui, Ma'am Athingnao, kala ishi vice chairperson sāda khalei Achonpam, ithumna hiwui program hi kathāda sāsi khala da machukshoklaga, program hi ishi office wui shong einala, Phungcham Baptist Church wui shong einala, TBCA wui alungli leida khalei local churches wui einala, katonga ngarumserlaga program hi ungkashungna. Iwui shitkasang, iwui kachihān pava khikhala jiakhava, aja hili rākazipkahai manglā katonga latluida, khanangda chotda leida khalei manglābing latluida pangshap samphangluishitra. Thaida rachangda leida khalei manglābing latluida katho kachir samphangra kaji shitkasang kachihān leichaowa. Hi eina ngasoda, aja hi ishiwui Phungcham Baptist Church kala TBCA wui alungli leida khaleiya local churches bing mang rākazang mang maningla, ishi Tangkhul Baptist Association Nagaland wui shong einala, ishiwui women wui council la rāngarumda lei, women wui executive committee phangā, kala Wungram Baptist Church wui member khanila rāngarumda lei. Chieina akhashi ishiwui Tabanwui eina program hili rāngarumda khalei achon ngarābingna akhashi nganingkāmiluishitlu. Athumwui vang ringkaphā sāda apāng phese. Ningshi kachangkhat haira. Aja hithāda Tabanwui women wui president sāda khalei Achon Ungthinglanala, anala greetings mirāsāra. Hithāda ithumna Nagaland wui einala, apam katāvawui einala, leishilāk eina ungzangmilu da khangahot atam tharan chili, leishilāk eina mathān thuthup eina hithāda rāzangda khalei theilaga kachangkhat ringphālāka. Rārāda khalei atamwui lunglila hithāda leikashi, kala katom khami, kala seihā kasā hiwui lungli ithum ngarumchingra kajiwui shitkasang kachihān leichaowa. Aja ithumna Women Union wui Triennial Conference hiwui tuikhui sāda khalei ruikakhui, nurture kasāwui maramli, ithumna apong ngatei ngatāda ithumli chishutmi khavai, tamchitheimi khavai resource person la kachunga leida lei. Ithum katonga kashap eina tangda nganākhuilaga, machukkhuilaga, leida khalei ithumwui mirin hi Varivarāwui mangāli ningyāng unglāk eina ringshap khavai ithum pangshap pokakhui atamla ngasāsa kaji hila latluida hāngngaiya. Ithum shanaobing hili Varivarāna aman kayākha sakta semkhala jiakhava, ithumna theiphalungra jiakhava, Genesis chapter 1, 2, 3 hi ithum mi kachivana kuplāk eina kapā atam tharan chili, Varivarāna ithum shanaobing hili, shanao mang maningla mikumoli, mayarnaolila shanaobinglila, awui kharin khi leida mikumo ithumli kasemkhala kaji hi mathingrik eina zangngaida lei. Chiwui ngachai chili Varivarāna ithumli khiwui vang eina khi awui kharin khi leida kasemkhala kaji hi arui ngayā hi machukngarumngaiya. Shanaobing ithum hi ada chungkhamei parenting camp khavā atamlila, youth wui camp li vāzanglaga ngalānaobingli counselling khuilaga khararchan kasā atam tharan chili, shanao kachunga hina masāngranga, ishiwui Somdal Baptist Church la parenting camp la vāsālaga, matailāk eina athumli ina questions akha miya, chiva khikhala jiakhava, shim kapan hi khiwui vang eina kapankhala kaji hi athumli ngahāna. Chi atam tharanli athumna kachungana ngahānkakā hi, shim kapan hiva nao pharā khavaiwui vang, or kaikhanava iwui phaning khavā, iwui machuk khavā hiwui lung hili, phasāwui khamathangwui lungli, mayarapa hili, igaharapa hili leikashiwui vang eina i thāda shimpan phaphā kahaina kajila response la zangpapamda lei. Ina hithāda iramwui Somdal Baptist Church wui experience hāngkashok hi eina, iram Somdal Baptist Church himangli leida khaleiya ava ngarābingwui lungli leida khalei maningmana. Kha iwui master katam chili, iwui thesis study kasā atam tharan chili, matailāk eina TBCA wui alungli leida khaleiya middle aged couples, jiakhava zingkum 40wui eina haophoklaga 65wui lungli, family life satisfaction wui lungli study kasā atam tharan chili, apong kachunga eina leida khalei shim kapanwui mirin hi kakhalat maleila, or ina shimpanda khalei khiwui vang khala kaji purpose matheikhuila shim kapanna kachungkha kazang hi iwui study li theikhuiya. Chieina kathākhala jiakhava aja ina phaninglaga machuklaga, aja Women Union wui Triennial Conference kharung atam hitharan hili rākazip kahaiya ava ngarābing, yaokahomabing, kala avā ngarābingla rāzangda lei, kathānabing, kashurabing, ithum katongana shanao hili khiwui vang eina Varivarana kasemkhala kajiwui purpose hi theiakhava, ithumna shim kapanli ranu, ringda khalei shanao akha sāda, mikumo akha sāda, mayarnao akha sāda ina ringda khalei hi, hiwui vang lamo kaji hi ithum hi, Bible hi phap katā leiakhava, ithum kharingwui Varivarawui ningyāng khaung sāra kaji hila shitsang chaowa. Varivarana ana okathui hi semngahaiwui thili, mayarapa hi semhailaga Eden yāmguili chipamhailaga, ana Varivarana mikumo mayarapa chili yangvālaga, ana okathuiwui leida khalei sāyur, vāyur, thingnā rahā katonga hi semkahaiwui thili, Varivarana hānga, ningyāng ungnaira, it is very good da ana hāngsera. Kha mayarapa china Eden yāmgui chili pamda lei, pamda khalei chi yangvālaga, ngashanvālaga, mayarapawui wuklung hili khamasai eina leida khalei hi ana theihaowa. Chiwui vang eina Varivarana ana yangtālaga khi hāngla jiakhava, ana semtākahai katonga chi, okathuiwui sāyur vāyur thingnā rahā katonga peida, achuk peida, ningyāng ungngaira da hāng hāng hānglaga, mayarapa hili semkahaiwui thili ana ngashanvālaga, it is not good da ana first time maphāthura kaji hi ana mention sāya Varivarana. Chieina ngashanvālaga kathākhala jiakhava mayarapa hili semkahaiwui thili, Genesis account wui chapter 2 wui verses 18 chi kapā atam tharan chili, Genesis chapter 2 wui verse 18 kapā chili, chiwui thili Proho Varena hānga, mi hi amang kapam maphāthura, awui vang kachā ngachonme akha sākhuira da zangda leiya. Ithumna Hebrew Bible hi mathālāk eina kapā atam tharan chili, verse 18 wui B chili zangda khalei. verse, Genesis chapter 2 wui verse 18 wui C li zangda khalei, awui vang kachā ngachonme akha sākhuira da zangda lei. Hili zangda khalei tuiyār kachā ngachonme kaji hi aja ngayā machuk ngarum khangaina. Aja shanaobing ithum hili Varivarana khiwui vang eina kasemkhala kaji purpose hi hili zangda khaleina. Varivarana yangtālaga hili hāngda khalei, mi hi amang kapam maphāthura. Chieina awui vang kachā ngachonme akha sākhuira. Hebrew Bible kapā atam tharan hili zangda khalei kachā ngachonme hi Ezer Kenegdo jiya. Ezer Kenegdo. NIV wui translation kapā atam tharan chili suitable helper da zangda lei. Kachā ngachonme, suitable kachā, ngachonme helper. Helper da hāngda khalei tui hi ithumna machuklaga, ithumna shimli, ithumli ngachonmi khavai shimwui, domestic chores shimwui kashok kazang, thāda ot kasāwui lungli haida khalei helper hili ithumwui understanding li leida khalei helper pa chi maningmana. Kha hili zangda khalei helper kaji tui hi ithumna Bible hi kapā atam tharan chili, verse kachungkhali zanga, kha chiwui Bible verse chi mahāngtāmara. Kha ithumna phaptāmei khavai Psalm number 121 chili, Psalm laa mashing 121, kapipa hina, laa kasāpa hina, ana awui manglā thenglaga, Varivarali ana kazingramli yangkālaga, iwui ngachonmi hi kachiwui eina rārakhala kaji hi, iwui khangachon hi kachiwui eina rārakhala kajiwui tuiyār chili shikachin help hi, help, HELP, khangachon hi kachiwui eina rārakhala da khangathing hi, chiwui tuiyār chi chili shikachin, chili zangda khaleiya Ezer chiwui tui chiwui eina ngaraichāya. Kala chimang maningla ithumwui Old Testament li kapā atam tharan chili Israelnaobingna rai vātālaga, yangkashebingna yuimamān, yuimamān hailaga, athumwui manglā hina ithum hi mayuirarthura da manglā thenglāk eina kapam atam tharan chili, Varivarali yangkālaga Israelnaobingli ngatangkhui khavai, rāngachonmi khavai kapo kaho Varivarali address kasā, Varivarali mingpho khami ngachonme kajiwui tuiyār Ezer hi hina ngaraichāya. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava, shanaobing ithumli Varivarana awui sakrin khuilaga, aman saklāk eina ithumli semkhuiya. Kha khiwui vang semkhala jiakhava, thengda khalei, rachangda khalei manglābing hili khāngkhui khavai, thuimathotmi khavai, ngachonmi khavai, ngachonme akha Varivarana ithumli sākhuiya, semkhuiya. Kala himang hin tui hina matangmana, helper hiwui tui akha leidalei. Chiwuili Varivarana hāngda khalei suitable kajiwui kachā, ngachonme kaji suitable jida khalei tui, Hebrew tui eina kenegdo kaji hi. Varivarana hāngda khalei tuipa hinava khikhala jiakhava, shanaopa hili semda khalei hi mayarapawui eina nemmeida kasem maningmana. Kha leida khalei suitable Varivara hili, mayarapa hili, Varivarana awui vang chāra da suitable, chāra kaji semkhamina Varivarana. Mayarapa hili ngachonmi khavai, awui mayarapawui khangateila leipapama, differences la leipapama. Kala chimang maningla shanaopa hila aniwui lungli khangatei kachunga leisālala, awui vang, mayarapa hiwui vang chāki kaji, awui wuklungli thengda khalei, khamasai leida khalei hili mapung phāngasakki kaji ngachonme hi, suitable pa hi Varivarana shanao hili awui kharin leilaga Varivarana kasemna. Suitable kaji hi ithum hei hāngda khalei tui kenegdo hi Varivarana mayarapa hiwui vang chāki kaji. Khanini hi shanao eina mayarnao hi chālāk eina ngayurlaga, ngasolaga, akha eina akha partner sālaga, ngachonmi ngarumlaga, nganing ngarumki kaji, chiwui purpose leilaga, Varivarana ana kharin leilaga kasemna. Chieina hi kahāng eina, ithumna atam kachina ithumna machukda khalei, shanaobing ithum hiva shimpānailaga, shimpānailaga nao leilaga, hiwui lungli ina shim hiwui lungli i gaharali shepala sāra, iwui naongarābinglila ina shepa sāra, kajiwui ningrin leilaga ithum hi mashungla mashunga. Chiwui vangla ithum hili, shanaobing ithum hili, life bearer, mirin mi, thāda naovai khuilaga, mikumo mirin hi pharālaga, mikumo semkhavaiwui pangshap ithumli Varivarana sokhamila mipapamma. Kala chimang maningla shanaobing ithumli shimwui lungli homemaker akha sāda, leida khalei shim jiakha va house kajipa maningla homemaker. Avawui leikashi, avawui katom kathei, avawui shanaopa hina ava akha sāda, preiva akha sāda, agaharali, anaoli leikashi eina ruikhuilaga, katommilaga, chiwui pangshap, shimkhur chili Vareshi shimkhur sākakāwui purpose hila kharinla leilaga Varivarana kasemna. Kha ithumli, shanaobing ithumli, nao pharālaga, agaharali yangsangdalaga nganao khanganaowui purpose hi himang hina matanghaimana. Kha ithumna hi thukmeida phaptākhavai, Genesis chapter 1 wui verse 28 chi kapā atam tharan, kala Varena anili somida hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu, okathui chipemlu, kala khamu ngasālu da hānghaida lei. Hāngda khalei tuiyār Varivarana somida khalei hi purpose khani zangda lei. Kharepana va khikhala jiakha va athei matheilu ji, be fruitful, and kala mayāsanglu jina. Mikumo hi, human race hi mikumo hi mayāsanglu da hānga. Kha hili hāngda khalei hi purpose khani zangda lei. Kharepana va khikhala jiakha va athei matheilu, be fruitful. Kala kakhanepana va mayāsanglu kajina, okathui hili mayāsanglaga chipuingasaklu kajina. Varivarana mikumo, mayarnao eina shanaopa hili somida, Varivarawui shimkhur, Varivarawui wungram, okathui hili sākakhavai hi mayarpamangli masomimana. Kha mayarpa chilila, shanaopa chilila, Varivarana somida, khaninili athei matheilu, kala okathui hi chipemlu, kala khamungala sālu da hithāda kapihaida leiya. Khamunga sālu kaji hi mayarpamangli mahāngmana. Kha mayarpala, shanaopa hila, khanini ngarumlaga partner akha sāda, Varivarawui wungram reisangmeikhavai, kala Varivarawui ming tekmateikhavai, Varivarawui kharin leilaga, purpose semlaga, ana okathui hili mikumoli khamunga sālu da chipam kahai hi, hiwui purpose, hiwui kharin hi, shanao eina mayarnao khaninili Varivarana somida okathui hili kachipamna. Aja ithum shanaobing hili marakhaliva malungla ringnaiya. Khiwuivang khala jiakha va ithumna mikumowui human development wui study kasā, kala counselling sālaga athumwui psychology hi katam ata katamwui lungli, aja leida khaleiya ithumwui lungli, shanao, particularly shanaowui lungli jira, kha matailāk eina shimkhur akhawui avava sāda lei, sāda khalei, preiva sāda khalei, shanaowui lungli, ava ngarāwui lungli, preivawui lungli, matailāk eina ning wuklung hi thenglaga ringda khaleila kachungkha zangpapamma. Chungkhamei ithumna Mother's Day hi khamayon atam chitharan chili ina malung kazāmeithui kaji. Mother's Day hili ithumli ava akhana khi sāngayi khala kajiwui mangwui topic chili matuithui kahaila kachungkhala kashāla samphanga. Chungkhamei ithumna ava kaji hi, ava akha kasā mei mashunga. Ava akhana naongarāli, preiva akhana gaharali, leishilāk eina sheba sālaga awui Varivarawui ningyāng khaungla leipapamma. Kha Varivarawui ningyāng khaung hi china matanghaimana. Ava ngarābing hili athei matheilaga mirin hi ringngasakngaiya. Athei matheida ringphalungra jiakhava, atam kachida ithumna Mother's Day atamli, avawui selfless kasā, avana sacrifice sāmida khalei, ana chikatlaga awui phasā, manglā katonga, naongarābingwui vang, gaharabingwui vang, chikatmilaga, otram ngathamilaga, sheba sāmida khalei hila mashunga chila sāpapamra. Kha ithumna angle akha shongva, ithumna kashoila leipapamda lei. Chiva khikhala jiakhava ava ngarābing hina, preiva ngarābing hina, naongarābingwui vang, gahara ngarābingwui vang, shimkhurwui vang, khi sāmisikhala da machukzatlaga, awui phasā manglā tongtingda chikatlaga sheba sākazat eina selfless sālāk eina kasāwui vang eina, ava akha sāda khalei, preiva sāda khalei shanaopa hiwui wuklung chotda khalei, awui ning naongarābingwui vang, gaharabingwui vang kathāda ungshung vāshunglaga sheba sāmisikhala da machukda khaleiwui vang eina, ava sāda khalei, preiva sāda khalei shanaopa hili ithumwui naongarābing, gahara ngarābing hina care khuikhami, leishilāk eina katom khami hi vātda lei kaji kachungkha theikhuiya. Chiwui vang eina, athang ina hāngda khalei iwui master atamli ina kapikahai chiwui study kasā atam tharan chili, family life satisfaction, shimkhurwui lungli, family life kharing hiwui lung hili, iwui ningkatong, iwui ringkaphā, iwui kapen kaho hi, family life satisfaction hi study kasā atam tharan chili, ava ngarābingli ngahānkahai hi, ava ngarābing hi kachotwui lungli, shimkhurwui burden chungnākda phungkahaiwui vang eina, ning wuklung thenglaga ringda khalei kachungkha leida lei. Ithumna hānga, mashunga ava hi shimkhurwui ava akha sāda, shimkhurwui lungwuili awui responsibility ana kachungkha phunglaga kasāla sāphalungra. Kathā sālala sāda khalei awui load ana phungda khalei ot mangā hi, naongarābingna, gahara ngarābingna, leishilāk eina ali khāngkhuimisi chiakha, ava ngarābingwui mirin kharingwui, Varivarāwui ningyāng khaung hi ungshungshapra kaji shitkasang leichaowa. Ithumna ava hiwui eina, ithumna milo, milo, milo da kapo mang. Kha ava ngarā hili, preiva ngarābing hili, ina kathāda khi sāmisi do, kathāda awui manglārinli, awui phasārinli, kathāda ali hokhuilaga leikashi eina katommisi do, kathāda ali leikashi eina sheba sāmisi do kaji hi, ithum Jishuwui shong hi khamachuk hi darkar vātlākda leiya kaji hi ina theikhuiya. Aja ithumna TBCA Women Union wui Triennial Conference hili mapung phāphalungra jiakhava ithumna aja matailāk eina akhamawui eina haophoklaga ithumna Varivarāwui kharinga tui eina ngasolaga ithumli chishutmikida leida khalei marambing, chiva khi mameikhala jiakhava, shanaobing hili mission wui lunglila paiya, mishok katheiwui lunglila paiya, malung kapingwui, kala seihā kasāwui pangshap, mili lumashan katheiwui, kala ithum shanao akha eina akha katommi khangarokwui pangshap hi ithum machukngarumkida leida lei. Leida khalei ithumwui pangshap hi Varivarānava ithumli, athang hāngkahai thāda Varivarāna ithumli awui kharin khaleiwui lungli athei matheilaga mayāsanglaga, okathui hili ringlaga khamunga akha sālaga ringkhavai Varivarāna ithumli awui ot mangā khuikākhavai, awui wungram reisangmeikhavai shanaobing ithumli Varivarāna semmikahai kho. Chiwui vang eina leida khalei ithum shanaobingwui wuklung hili leida khalei shanaobing ithumli Varivarāna chisin kahaiya, awui sakrin khuilaga ithumli chisin kahaiya pangshap hi ithum machukngarumra. Kala Triennial Conference hiwui eina shokkahai atamli kachichāwui shimramli hankhaung atam tharan chili, ithumwui manglā hi pingpanglāk eina Varivarāna ithumli khiwui vang eina kasemkhala, Varivarā eina ili aja shanao akha sāda okathui hili khiwui vang eina pharāsang khangasakkhala kaji ithum chi theishing kakhui hi leilaga ungkhavai sāsa. Kala shanaobing mang maningla aja meeting hili rākazipda khaleiya avāngarābing, ojāngarābing, kala mayarabing kachungkhala zangda lei. Shanaobing hili khiwui vang eina Varivarāna awui kharin khi leida kasemkhala kaji hi ithum mathālāk eina phaptākhuisa. Ithumna leishi eina, seihā kasā eina leida khalei avangarābing, achonngarābing, shanaobing ithumli katommihaiakhava, shimkhur mangli maningmana, yarui rinli, church rinli reisangkapai apong kachungkha rāki kajina. Aya zimiksho hi ishi Manipur wui MPSC wui, athumwui written examination wui result la kashokta. Ishi Tangkhulnaola zangpapamda leida lei. Iwui WhatsApp group akhali athumwui thāda khararchan sāda khalei chi, iwui ningli kachungkha machukkhui ngasaka. Chiva khikhala jiakhava ishiwui thāda tribal wui lungli Khongjainaobing hi athum mi thāda athum select sākakhui hi 29 kakashungna. Laga ithum Tangkhulnaobing hi shinina. Chieina thāda khararchan chi sāta, sāta, sātalaga azing chili ishiwui Ukhrul town wui video akha viral zatda khalei. Chiva khikhala jiakhava ithumna shoklaga Wino Bazar chiwui, shoklaga Viewland kahaora kajiwui traffic point chili Tangkhul katamnaobing, thāda yaronnaobing chira, naoshinaobing hi zam malipailaga, chili vaotrailaga, irang shokda khalei chiwui video akha rāzanga. Chieina chili mi akhana question sāya. Mibingva hithāda leida lei, ithum Tangkhul katamnaobing, naoshinaobingva hithāda ringda lei, wukhananglāka kaji hi hāngshoka. Aja leida khalei imayur Tangkhulwui lungli matailāk eina, malung ringlāk eina leida khalei ithum Ukhrulli kapambing hina theira. Chiva khikhala jiakhava Ukhrulli pamda khaleibing hi youth wui camp wui lungli reflection kasā atam tharan chili, latluida khimamei kashok kazang hi review kasā atam tharanli, kala school li leida khaleiya ojābing laga avangarābingna otsak ngarum kahaiwui thili athumna report hāngrāda khalei hi, naoshinaobing, Tangkhulnaobingwui lungli class 6, 7 wui eina haophoklaga arila shichin phokhaira kajila zangmapamda lei. Chi shālaga malung ringlāka. Malung kharing mang maningla, aja apam hili rākazip kahai avangarābing ithumna ot mangā singkaki kaji hi kahak khaleida lei kho. Naongarābing hili ithum ming malung pingpanglāk eina seihāla thukmeida seihā sāmira. Kala chimang ithumwui kashap eina tangda athumli kathāda khamashung apong hili khuirākhavai sārakhala kaji hi khamachuk eina, otsak eina ithumna sākashok hi darkar sāya. Kala avangarābing mang maningmana. Leida khalei achon ngarābing mang maningmana. Church wui avāva sāda khaleiya yaokahomabing, kala church wui lungli, members wui lungli avāva sāda khalei gaharnaobing, mayarnaobing, nathumwui katom khami hi, ithumwui shanaobingwui manglārin hili katom khami hi darkar sānaya. Aja ithumwui matailāk eina atang hāngkahai chithāda, Vareshi shimkhur sākakā hiwui lung hili responsibility kahaka singda khaleiya, ot mangā kahaka singkaki kaji hiwui lung hili responsibility hakmeithui kaji singda khaleiya avava, preiva pa hili ithumna katom milaga malung kapinga, Varivarāli shitkasang, Varivarāli theishingkakhui shanao akha, ava akha, preiva akha ngasā ngasakhaosi chiakha, aja imayur Tangkhul yur hilila ngachei kapai apong kachungkha rāra kaji hi shitsangchaowa. Aja TBCA wui Women Union Triennial Conference hili leida khalei ithumwui theme ruikakhui kaji hi nurture kajina. Avangarābing hina ithumna, ithumwui shanao akha sāda ithumna theiki kaji pava, Varivarāna ithumli aman saklāk eina semmi kahai awui sakrin khuilaga leida khalei pangshap hi ithum yangzanglaga, kachichāwui wuklungli yangzanglaga, i kali vātda lei, Varivarāna ili khiwui apongli pangshap mida lei, ina kathāda Varivarāli kala leida khalei igaharali, iwui naoli, iwui church li, shanao iwui ngasotnaobingli, leida khalei athumbing hili ina kathāda kakato mipaira do kaji hi ithum khamachuk darkar sāya. Kala chimang maningla, leida khaleiya avāngarābing, gaharangarābing, mayarnaobingnala, shanaobing hili Varivarāna hiyākha aman sakta semra mo, chiwui vang eina iwui shong eina kathāda awui leida khalei qualities, Varivarāna ali chishin kahaiya, kala awui sakrin khuilaga sangmi kahaiya pangshap hi kathāda ali mayāsang ngasaklaga, kathāda athei mathei ngasaklaga, khamungva kasā ngasaksi khala kaji hi machukkhuilaga katom khami hi darkar sāya. Chiwui vang eina, aja hiwui program hili rākazip kahaiya delegates katonga, kala leikashiya yaokahomabing, kala avāngarābing, kala Phungcham Baptist Church hiwui, kala Phungcham kha hili leida khalei rachumnaobing ithum katongana ning wuklungli machuklaga program hili kashap eina tangda khuikashap hi ithum khuisa, tamkhuisa. Varivarāwui einala pangshap pokhuida, Varivarāna sokhami pangshap samkaphang atam ngasāda ithum hanunglāksa kaji hi seihā kasā eina ngasoda nathum katongali Varivarāna ithumli somilākranu kaji hi seihā kasā eina ngasoda nathumli hāngkhangaina.